Tæ ka jied heini por kawa kwah bana ya kani ka August House. Wa na ka liang yong ka Executive Committee, ha kani ka snem, da dep thung i ya kawi ka committee kawa khut i ka Acumen Committee. Kawa pait ki wow yoo wow sylli ha waroh ki head yong ki department, wow em i katæ ka policy lane wow em i katæ ka lad wow pynmih fund lane wow enhance i ya kiwon kiwon ki kam ya waroh kitu ki phang ki dep kdaw kitu. Ha ka jooh ka por sñiaw ngooh ya kani ka committee, lyngba u chairman yong ka, da dep pyndep ya ka kamram yong ki. Bad da yoo i ya ka jingsmat bad ya ka jingpynyoo ka jingpynkdaw yong kiwa kani ka committee da kreh bha ya ka kam bad em i ka jingkyrmen. Lyngba ini i kam da dep rah ki, da place i ka hapoh ka Executive Committee, bad ka Executive Committee da pass ya waroh kitæ ki kam kiwa da booh da kani ka Acumen Committee. Iwa sah heitæ toh sa kawi da ni ka head yong department, katæ toh ka Taxation Department. Katæ la i leh sah ko toh ni daw wa da em ko, da em i kani ka bill ko da phah cha government. Tæ katwa pynun ka government em kam ong phi ne em ki correction ka du ka jait heini tai. Tæ katæ la ni tæ mut katæ la daw place i kam step por jingtip yong ka House, bad yow phah beit ka Shillong, yow publish i ka ha u gazette yong ka Meghalaya, tæ yow pynkrehkaam i ka. Tæ waroh kini ki kam, wa da ya kdaw ini, na ka liang EC, da dep booh i, bad da jingsakhiat toh rah kani ka list. Kani ka list kawa da dep leh i yow khana lane yow puræ pyrdi ka House. Tæ ym em jooh ki ngam ni ya ki ni kani ka motion. Ym jooh ki ki pynkhreh. Tæ lada emkaam toh iwa eh, lada emkaam ki ki para member, em i ki copy. Kawa kini toh ki kam, lane kini toh ki list kiwa da pynkhreh ka Executive Committee neibynta u enhance ne pynmih ya ki revenue ha waroh ki head yong department bad ha waroh kini ki kam kiwa da mention phi itu. Bad khajiak kwah ini u e ka jingpynche wa ha jingyatoh wa kini ki trading license kiwa toh cha sait. Nga la em ya ka jingartatien nang ai khajiak ya ka department ha taxation. Neibhah nga da jooh la jooh wan ya jooh chem ya wa boon nga ki dukan kha. Tæ bad nga da nga ya chem wa em ki dukan ki em trading license. Da manda kylli ya, pa e, chimon ka trading license ni ne. Ong toh ya nga. Tæ heitæ heitæ phone ko phah klam nga, manda phah klam. Hawa e chnong i. Tæ klam hawa e chnong yong katu ka area, ong e katu ka dukan yong nga. Tæ manda pynleh i ki, manda summon i ki cha office, manda li kem i ki le. Manda sñiaw si to. Pynleh i ki. Li pynlait, lane ki u li bah khlieh, lane u li kai. Tæ maya di ong kam kitu ki yi ki yi, yow em kitu ki krehlang. Yow ye u bañ se, yow ye u kudok, yow waroh kitu ki dkhar, kiwa em license. Tæ manda pyn, manda ong pyneh, pyn ki bru pynah yow ye wa kam. Itu dukan yong nga, katæ kan bina. Lane kitu ki dkhar, em jaka ki dkhar wa na. Che i da ong ha chnong ham sur cha ka council. Su jooh. Ba kwah khana phi kam kita kiwa jia. Kiwa jia ha kani ka district yong i khamtam i se. Tæ na ka bynta yow tip lang, sñiaw la. Ya cooperate lang wa Executive Committee. Kam kita ki da jia. Kammon kudok i ki, yow la i ki ani chakhmat. Yow man ko katæ ka bor ko yow wanrah katæ ka revenue ko miat ko bha cha kani ka council yong i. Tæ nga lam stan chairman sir, mem ki wi tæ wan ki point ki wow clarify ya ini sha. Pdiang nga hadooh kattæ kattæ ya kani ka motion. Kawa da yoh u Honorable Member em ka jooh ka jingkwah ka jingangnud neibynta kammon u ku ya ka jingmih lane ka jingyoh yong kani ka council. Tæ khublei chiboon ya kani ka commission. Tæ neibynta itæ nga kyrpad ya u member yong kani ka commission, ka long ka jingpynche wa dem ka kreh wa i. Tæ neibynta ka jingtip yow kham bniah, ye pynche ya ki copy yow da dep kreh i, yow lang phi, yow yoh phi, yow kul phi ya katæ ka jinglah luti. Tæ ban da lah luti tæ ym tip ka yow jia. Ni ma da em ka por wa da dep enhance ya ka stall fees, kam ong ya ki bai ban ya kini ta. 100 pynku le, ya ki nongchong ya. Tæ kitæ boi, kitæ boi daw jia, tæ mi tip, tangwa itæ de le. Tæ nga kyrpad ya u boss yong nga withdraw ka motion. Tæ sñiaw i wa da wanrah phi, da yoh ya ka jingpynche, ka jingmut. Tæ da yoh ya ka na phi ya ka iwa ka EC da lai ka. Tæ halor tæ ka nongrim, nga kyrpad ya u boss, u sñiaw nga withdraw ka, yow kreh kam na i wut wut ya kitæ ki kam wa da dep kreh na ka EC.